Kani varu takuleatse matsare mena 19 mangena. Tuatleta memua kumitan ari kani i nani maya lalange i sa cucu i katuma tlana cavu ngusuna. Matengale papa paputla i sana uca nika auni ni ai tiapili ngatlana cavu ngusu uramange matsareme takuleatsena. Amitla tapaya tutlutlaka matsaremena kani i 44 cavu ngusuna tuatli cu uramange matsareme takuleatsena. 2016 varu takuleatse matsaremena yatuva matsareme varaena papa paputla mana mariakuane cucu i katuma tlana 6000 tapaya tutlutla matsaremena kitlamutlamu cucu i katuma tlanana 11 cavu ngusuna. Matumutlua cucu i katuma tlanana tla parana miaana rianea cucu u 810 cavu ngusuna. 回去的時候都帶了非常多的一些N95口罩，還有一些就是以前原本的一些不織布口罩的話，他們可能就是買一包單包裡面一個五個裝的，一包五個裝的，那現在他們可能都是一盒一盒的在買，在搶購這樣子。 會恐慌，對，最近新聞又有報，所以出門可能口罩要戴著，對啊，這樣可以保護我們自己。 Uca nika auni nia 11 cavu ngusuna. Matengale mavacange ya tuatle uramange matsareme takuleatsena. Amitla tapaya tutlutla matsaremena kani ngatlana N95 na 31 maya tutlutlu matsaremena 389 cavu ngusu 44na tuatli cu uramange takacicitli. 那一般外科口罩就可以把你的這個，你的呼吸道裡面的那些病毒細菌，就是不會把它飛沫噴出來。 Amitla malia lualu taparana maya tutlutlu 莊人祥 na 11ka kani matsareme takuleatse tlamu na kiputluna marapitli 98 matsareme takuleatse Taiwangena. Kuca ni cucu i katuma tlana 461 cavu ngusuna tla karaketle marararamucuna. Puaili Taiwangena ya maci pisiparaaatli matsaremena 1340 paranana. Maci maisu kase ya 409 matsareme takuleatse Hulicena kani 96 ngatlanana 753558 vatlitukuna. Vintia Masia tutlutlu.